läksime riskile. Today is a good day because today is a race day. No esimesed muljed täna hommikust. Tuli vara tõusta ja kohale tulla. Saada dokumendid korda, seekord siis nii nagu ikka igal võistlusel on alati korraldajad suudavad millegagi üllatada, et siis nüüd on 3 aastat käidud võistlemas ja siis avastati, et ühte dokumenti pole kunagi küsitud. No selles mõttes on hea, et kõik asjad on tegelikult olemas, lihtsalt kui korraldaja unustab küsida, siis pole keeruline seda lahendada õnneks. Ei, seda mitte, et kõik asjad on nagu okke korras, aga kui sa 3 aastat käid, siis sa lõpuks nagu loobud asjade vedamises. Et nüüd siis pidime digitaalselt seda lahendama. No hea, et oli olemas. Ja. Võistluspäevaks siis vaim valmis? Ja, õnneks vihma sajab, või ta pudutab, rada on märg. Sulle meeldib rohkem vihmasõit? Ma ei tea, tuutub äkki põnev tulla, et on nagu challenge'it rohkem. Ja sina lähed peale meil kolmandana, et eile toimus meil siis selline loos autos. Just, ja sa pidid ka ühe Red Bulli jooma? Jah, kahjuks küll. Täna siis teine elus juba? Jah, ütleme nii. Vaat, mis juhtub, kui tuled ringrajale kestussõitu sõitma. Saab tiivad. No hakkab pihta see päev, gramm vihmane on. Kas see objektiiv väga uuduseks ja tilkades täis ei lähe. Selline lollakas uduvihm on, aga tuleb sellega hakkama saada, mis saab. Minu mõistes on veits jama, et vihma sajab, eks sõitjatel samamoodi, aga kuna siin see ega ükski rada ei olegi väga fotograafide jaoks üles ehitatud, ehk siis siin on täna vähesed kohad, kuhu minna saab, et Martin läheb peale ja kvallis on seda korda välja öeldud, et reeglid on nii, et peab sõitma ära kindlasti 5 ringi. Siis kui näiteks sõidad 2 ringi ja tuled boksi, siis need nii-öelda arvesse ei lähe, ehk siis 5 ringi peab rajal ära minema sõitma, ehk siis ilmselt lisaks siis veel nii-öelda in-lap ja out-lap.
selliseid pilte siis ka natukene, et kuidas meediamehel siin elu on. Ega nagu minust siit ümbert näete, paras tundra ja raba siin on. Nüüd tuli vihma ka, jalad on juba liigu märjad, aga pole hullu. Teie, kes te ei taha saada endale märgasid jalgasid, siis Mari24, minge käige läbi. Ma lähen järgmine kord kindlasti ja võtan mingid töökalud sealt endale, ehk siis mingid töösaapad. Seega, mehed on stardis valmis, esimesena läheb peale Kaarel. Kaarel on nüüd meil jälle saamas vihmasõitu, aga no on, mis on. Päeva peale lubab küll, et läheb vist natukene paremaks, siis õhtul ilmselt hakkab jälle sadama. Eks näis, on nagu see asi on. Igatahes anname nüüd aga siis kuuma ja ootame mehi siit tulemas juba esimeselt soojendusringilt. Soojendusring, meie stardikoht siis 3. ehk siis teisest reast kohe, nii et sealt peaks olema Kaarlil hea minna, küll aga muidugi ei ole saanud väga palju vihmaga trenni teha, nii et jah, kõige suurem vihmakogemus nüüd tuli siin kvallist Martinile, aga ega Kaarel kogenud sõitja, olenemata sellest, et teie olete võib-olla näinud teda väga palju kaardilugeja koha peal, kes meie kanalit jälginud on, siis saab hakkama kindlasti ja nüüd tuleb sõita targalt. 6 tundi on aega ja me peame selle nüüd ikkagi võimalikult hästi lõpuni ära tulema, et tehnikat hoida ja see saab nüüd olema hea proovikivi. Stardi võttis rahulikult Kaarel, aga nüüd juba kohe noolib. Esimesed positsioonid on seal võetud ja no naudime seda, kuidas siis vihmasõit käib selle BMW-ga meil.
see praegu oli? 2 autost mööda. Esimeseks või? Teiseks tõusid? Jaa, see oli kestvussõidumanööver. See oli norm. No ega seda kindlasti kellelegi ei taha, aga midagi on neil siin juhtunud. Mehaanikud hakkavad möllama, loodetavasti saavad ikka rajale tagasi. Et boksis sõidu ei võideta. Või vastupidi, boksis võidu ei sõideta. Ja vot nii. Me kolmekesi tuleme. Eestist, jah. Präänikute maalt. No mis seis on nüüd? Teisena läheb Martin meil peale. Tundub, et hetkel on väga hea asi või seis meil? Jaa, langesime 3. aga tagant tuleb see kiirema klassi auto. Et temal on see, et kui rada on märk, siis ta ka üldse ei taha sõita ja kui ta rada on kuivanud, et siis ta julgeb vähe rohkem vajutada, aga noh, ma lähen vaatan siis asja üle. Tund läbi, esimene vahetus, Martin läheb peale, Kaarel tuleb maha ja tankimine, nii et siis peame 3 minutit olema boksis, kõik peavad olema, kell läheb käima ja siis tagasi rajale. Hetkel on seisud väga hea, absoluudi teine oleme ja oma klassi liider, seega praegu on väga hästi, natukene jällegi tibab, aga mõned kohad rajal on juba siin-seal kuivene maas, seega hoiame pöialt. Aeg üle minuti. Alla tulla, siis ta ei tule, siis ta läheb mingi hetk jääb vahest mõtlema, et mis ta teeb, selles mõttes on äge. Mis nüüd toimub? Tulid just rajalt maha. Nüüd annan altkirja, mis ma pahandustus tegin, seletuskirjale. Mis sa tegid? Noh, eks neid olukordi ikka oli. Suuri pahandusi ei teinud. 3. No sellest 9-9-0-ist ma ei See tea. ei ole variantiks, 18 peaks olema ka vahetama. Üks konkurent on väga kiire, kes jäi mulle selgelt püüdmatuks, see oli ka meil juba enne teada. Aga andsin oma parima ja hoidsin auto rajal. See ei ole ka meie klassi auto ju selles mõttes. Seda küll, aga eks see absoluudi võit tahaks ka, et praegu see teine koht on äge, oma klassi liidrid, aga tahaks veel. Auto? Väga hea. Kuna Alastaros oli märgrada, siis siin on pool märk, pool kuiv. Praegu hakkas rada kuivama, läks järjest paremaks. Märjaga ta natuke närviline on, aga väga sõidab. Katsetanud siin, kergitan minimaalselt jalga gaasipedaalil, täpselt sel hetkel, kui toimub käiguvahetus. Okay. Rolandil on infot safety caari kohta. Rajameeskonnale tuuakse süüa lihtsalt, sellepärast on safety car. Suppi toome. Suppi ma ei taha, et vaadake sealt menüüst midagi muud. See on õlut.
no olen mina ka Soomes töötanud ja ega siin on teada, kui on paus, siis on paus. Läheb maastur ka. Ja siis tuleb teha ära paus. Aga kohe peaks safety car maha minema, nii et läheb edasi. No nüüd on tempo üles pandud ja see on nüüd siis meist kangema klassi auto, keda Martin jälitab. No Martin on meil rajalt maas ja käisid siis lõunal ka vahepeal või? Käisin lõunal, pakuti head paremat, toidubuss tuli rajale, ilma naljata. Rajakohtunikele toodi süüa ja siis nii suht 10 ringiks tõmmati ohutusauto rajale. Täiesti uskumatu, aga kui on paus, tuleb paus teha, ega siin ei olnud midagi. Aga ma usun, et muidu oli äge, et suutsime ikkagi seal absoluudi teisel positsioneerida, et see golf on omas maailmas sõidab, aga ülejäänud seltskond on küll selja taga, et see on positiivne. Nüüd läks Heiti peale, nii et eks vaatame, kuidas siis Heitil läheb, soovime talle rasket jalga. Ongi treilades. Opa, keegi on pannud ilge paugu ja treiladesse kuskile. Oi. Kaikki ok? Kaikki ok. Lucky man. How did it happen, if you want to say? Mä lähdin ohittaa. Niin. I go the left and... Ehk siis läks mööda sõitma? Keegi ei taha, et niimoodi juhtuks, aga kahjuks juhtus mees olla läinud mööda sõidule. Mehega kõik okei, see on kõige parem. Me ootame siis praegu restarti. Meil peaks olema nüüd 3 tundi veel siis sõita. Kuskil 3 minutit on jäänud nüüd nii-öelda restardini. Kas nüüd tankida võib kohe või peab ringi peale tegema? Ei tea, kohtunikke ei ole väga palju kuskilt, kelle käest küsida. Ja samas, kas red flagi ajal rehve võib vahetada? Üks tiim siin meie ees seda tegi. No saagu, mis saab. Meie nüüd tegime ära siis juhi vahetuse, sest et tegelikult aeg on täis. Heiti käis küsimas ka selle mehe käest, kes koosolekut pidas. Ja tema ütles, et ei, et selle aeg on täis, juhi aeg on täis, te võite vahetada. Noh, roheline lipp on ehk siis nagu rajale pääs. Safety cariga nad sealt lähevad, seega me siin põhimõtteliselt riskime praegu ja teeme ka tankimise ära. No ja see oli nüüd see koht, kus asjad meie jaoks siis ka natukene alla mäge läksid. Enamik oli meie enda viga, kuid toon siinkohal välja mõned murekohad sõitjate vaatenurgast.
Kuivõrd õnnetus on ilmselgelt tõsine ja esmane prioriteet on, et inimestega oleks korras. Loomulikult, see on kõige peamisem. Aga kuniks me seisime seal kogu stardiriviga, siis boksialal vaatasime, et meie ees auto hakkas punase lipu all rehve vahetama, mõtlesime, et aga äkki võib siis tankida ka. Et loomulikult siis, kui pitlane nagu avatakse. Ja käisime küsimas meie teada siis nii-öelda vastutava inimese käest, too ütleb, jaa, ei, võib küll. Takkajärgi mõeldes, tegelikult võib, aga siis kui on ära tehtud turvaauto taga üks ring. Me muidugi lugesime sellest valesti välja, et jah, võib ja asusime seda tegema siis, kui turvaauto peale läks, ehk siis kohe peale seda, kui pitlane roheliseks tehti. Lootsime võita ühe tankimise peatuse sisuliselt tasuta saada. Saime haledalt vasta näppe. Aga edasi nüüd siis hakkasime siis, kuna me kuulsime kommentaatorilt soome keeles siis oma autonumbrit ja tiiminime ja siis oli veel mingit juttu sealt, Eitit parasjagu sel hetkel ei olnud, mina ka nii hästi soome keelt kindlasti ei oska. Ja tiim läks siis uurima samal ajal, ring on lühike, 2, midagi kilomeetrit. Stop and go karistus tuleb ära kanda siis mingite ringide jooksul. Kui boks ei tulene, võetakse siin musta lipuga maha, mis õnneks siin otseselt midagi ei tähenda, ehk siis nagu disklahvi ei anta, vaid antakse sulle ikkagi selgemalt märku, et ole hea, tule nüüd maha. Lõpuks Allar seda nägi ja tuli, aga siis muidugi kulus veel aega selle peale, et meile selgitati, et mis me siis valesti tegime, mis on täiesti õige ja peabki selgitama. Allar muidugi vabandas ette taha, et ta ei näinud ja meil videote pealt on ära näha, kus ta nägi, kus ta ei näinud ja siin ei olegi meil midagi rohkem vaja vabandada, kui tunnistada viga, jah, tegime. Meile määrati siis uus juhi vahetus ja kokkuvõtvalt siis võtsime teadmatult riski, aga seekord see ei õnnestunud. Heiti läks siis taas peale ja ütleme nii, et me oleme väga õnnelikud, et me saime üldse uuesti peale minna. Kui kauaks? Vaadake edasi. See veel puudus, sai Eiti paar ringi rajal olla ja vasak esirehv millegi pärast siis tühjenes. Põnev on, ma ütlen, et väga põnev. Sotsiaalmeedia mõistes on väga põnev ja ma arvan, et teil on ka kindlasti väga äge vaadata. Mida saab öelda? Põhimõtteliselt me läksime riskile. Hetkel see ei õigustanud, aga samas midagi pole veel läbi. Oma klassi liidrid oleme ikka, sest meil on jällegi lagunejaid olnud siin.
nii et praegu ei ole midagi. Allar läheb nüüd uuesti peale, teeme uue vahetuse, sest et kuigi me tankisime, siis Allar käis ju peal mingi 20 minutit, et ei pruugi kütusest nagu välja tulla. Seega vahetame siis uuesti juhi, tangime ja niikuinii peab vahetusi tegema, et iseenesest pole hullu. Seega läheb peale jälle, ega midagi. Meil on siin teise koha peale on nats veel vaja sõita, oleme jällegi, kas me nüüd jõuame täpselt üldarvestuse teise koha peale, et oma klassi liidrid oleme, aga üldarvestuse kohta ajame me taga kindlasti, et saakski meist nii-öelda kõrgema klassi autodest ikkagi mööda. Ja nagu näete, siis peab jääma seal koonuste juures seisma, siis tuleb lükata auto esimesele vabale kohale. Seal võib siis teha tankimise ja kõik juhivahetused ja asjad ja 3 minutit läheb käima nüüd seal. Allar on küll man on a mission praegu, drive angry ja kõik muud jutud. Niimoodi annab minna ja siukseid mööda sõita saab, et võtame tagasi nii palju kui saab. Suure pauguga jäi tee äärde üks meie klassi või ütleme üks kiirematest konkurentidest siis. Ja nüüd on tõenäosus, et tuleb kas safety car või siis, ühesõnaga vaatame, aga me oleme valmis siis nüüd taaskord võtma meie meest vastu ja katsume siit midagi nüüd jälle ära päästa. Ajaliselt me oleme üldarvestuses nüüd 4. kohal ja Allar oli siin ütleme sekund, 1,5–2 isegi eesolevatest kiirem. Tule maha, meie oleme valmis. Ja nagu näha, kõik tulid juba boksi. Mölluks. Ja ankrumees läheb pääle. Ai, nagu homset ei tule, on ja? Ei, et selles suhtes siin ei ole enam midagi, et ei ole. Täiega. Mul ei ole midagi muud öelda kui Godspeed. Mis see tähendab siis? Mis peaks boksis käima? Rohkem ei olnud. Difri õlihais on küll sees, jah? Ja no vaatad liikuda. Aga kas peab õli juurde panema, ei pea või? Sõidame siis boksi ja paneme juurde. No ei, draamat veel tuleb. Nüüd on Difriga midagi. Ei tea, saate ka teada siis, kui minagi saan teada, et mis me poisid nüüd siin otsustavad. Igatahes praegu juhivahetus, viimane tund läheb käima ja soov on ilmselgelt sõita siit, kas, ma ei tea, näeme jumalat või finišilippu kumb, et anname aga minna. Kui kõik tundub, et hakkab minema, siis tuleb ikkagi mingi jama veel. Tund on minna ja meil on taga Difriga mingi kala. Praegu oma teine koht jääb suure tõenäosusega, aga miski pole kindel enne ruudulippu, nii et
midagi, õnneks väga hullu, eks siin sai korralikult kuuma ka, no ikka päris korralikult ja praegu kiire hetkearvamus on siis see, et õli nii kuum ja keedab välja nii vedel kindlasti ka ja nii edasi. Tuulutusest viskas välja, et ei olnudki siin midagi teha. Läheks punn kinni tagasi ja õli on sees üle normi niivena natukene pandud sisse. Pidi väidetavalt aja olema, seega Martinil nüüd siis ankrumehena viimane tund ära teha. Siis on pekkis, et kui väga imelikuks läheb, tuleb uhka vahepeal boksis, et me kindlalt üle finiksi joone saame. Ja Martin seisab, hoog raugend. Mida paganat nüüd? Ei ole vielä ihan Kurat, küll. liike lakannut autosta. Ei ole, ei jää seisma, ei. Mootor laiali, no see oli liiga palju küsitud nüüd siis või? Ma isegi ei lähe praegu küsima. Ilmselgelt emotsioonid üleval ja... Miks? Ega ma ei tea ka, teoorias ilmselt ei tohi üldse tema juurde minna, nii et ma pigem hoian siis kaugemale, et... Ja jatketaan sitten TC12 ja diesel-luokkiin. Ja sieltä palkitaan sitten tänään vain yksi, eli numero 750 100A Racing oli sitten voittaja. No mis nüüd toimus? No mis ta ikka toimus, et paber ei valeta. Mingi 10 minutit tagasi öeldi, et teil on põhjust tulla, et näete ikkagi võitsite ja klassi kiirem ring ja ikkagi ringe sõitsite rohkem kui nemad ja nii edasi. Ja siis nad siis enne poodiumit otsustasid, et ikka finišisse peab ka tulema. Nüüd on siis jälle ilmselt mingi poolte punktide lugu vist või? Ei, ma ei tea, selles suhtes vahet pole, mis punktide lugu on. Nad said teised mehed seekord. No ega midagi, tasub ikka likeida, share'ida, subscribe'ida, kui te tahate näha ringrajast siis selliseid huvitavaid sisekaadreid ja asju, mida muidu te ei kuulegi kuskil, sellepärast et kas ei juleta rääkida või mis iganes põhjus sellel taga on. Me oleme ausad, läbipaistvad, räägime oma vigadest, ka teiste vigadest, nii et ega midagi, järgmise korrani!